Macam ileumèe na bak nyan. Jadi, han item meusapat. Doa keubah dengan malém. Hai. Maka keudeh. Jadi, ureueng jak mita keuramat, bèk jak bak dayah. Hana keuramat. Nyoe kurab na. Kamoe jak beuet mandum, mandum kurab. Hai manoe ikrueng. Kamoe phôn jih, ie krueng. Phôn linggang ubat watèe nyan. Lam dua salak hana péng. Nyoe na ureueng maté hana péng laju. Jadi, geujak mita teuk bak jén. Ureueng nyang amai jén bisa terjadi bak gobnyan amrun khariqun lil adah, sesuatu yang tidak secara biasa. Keureutah jeuet keu péng. Lheueh taseumayang na péng di musala. Itu bisa dikerja oleh jin. Tapi ngon keuramat, gohlom teuntèe na keuramat nyan. Hingga na di dayah Mudi, ureueng geubeuet ka 50 thon, lam até gobnyan beutampil beda dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn fi ayyi makan. Semoga saudara sehat-sehat dan baik-baik saja. Pada kesempatan ini kita lihat sebuah kisah ataupun cerita yang menarik dari Abu Mudi Samalanga. Ketika Abu Mudi Samalanga menjawab sebuah pertanyaan tentang syarat menyembelih. Syarat menyembelih menurut Abu Mudi bukanlah mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Mengucapkan bismillahirrahmanirrahim adalah sunat ketika kita menyembelih. Sedangkan syaratnya adalah qat'ul mar'i wal halqumi kalau istilah kita. Tetapi Abu Mudi mengatakan adalah beuputôh maréh dan beuputôh halqum. Dan Abu Mudi ngelantur ceritanya kepada kisahnya ketika mondok menjadi santri. Karena menurut beliau ada juga yang menyembelih hewan bukan karena Allah, untuk menuntut ilmu-ilmu yang tidak lazimnya ada di dayah. Kadang orang untuk menuntut ilmu kebal, untuk mencari keramat, tampil beda karena dia memang sudah lama mengaji katanya. Tetapi menurut Abu Mudi, ilmu kebal dan alim itu tidak akan bersatu. Artinya, ileumèe keubai ngon malém han meusapat. Dan juga beliau mengatakan tidak ada ilmu keramat di dayah. Walaupun bertahun-tahun, berpuluh tahun kita mengaji, tidak ada ilmu keramat. Yang ada hanya kuraman. Nyoe ileumèe keuramat hana bak dayah. Nyang ka teuntèe imat ikurab, sabab manoe langkung geupeugah lé Abu Mudi. Dan untuk menyembuhkannya ôn linggang peugah watèe nyan, karena hana péng. Kalau ada orang meninggal, baru ada uang untuk beli obat, katanya. Itu adalah candaan Abu Mudi ketika beliau mondok menjadi santri di Samalanga. Untuk lebih lanjutnya, kita lihat video Abu Mudi ini. Kemudian seumusi ya. Tang tuna keu bismillah, ya. Kan syarat, nyang syarat seumusi putôh maréh dan halqum. Kheun bismillah hanya sunat. Tapi na bacut. Watèe geusie, bismillah hana geukheun. Geusie karena diyue lé jén. Na muphom yue lé jén? Na ureueng ingin beunampak gobnyan bak manusia keuramat. Karena ka hék geubeuet dari dayah keu dayah, han item keuramat. Karena memang di dayah hana ilmu nyang bisa keuramat ureueng. Jangankan keuramat, meukeubah han. Lôn sendiri geudidik lam jameun han jeuet le amalan nyang kon beuet seumeubeuet. Lôn ingin that beujeuet lôn jak ateueh laôt, jak wajéh hana payah bayeue tiket kapai. Na doa Hizbul Bahar. Hizbul Bahar itu tentara laut, hana pakai jalô, hana pakai kapai. Karena tarekat bak Abu Kuta na, bak Abu Panton almarhum pih na. Geuteupeue lé Abu. Geuh ya ju. Hai, nyang macam-macam beuh. Lôn deungoe ka jak cok tarekat nyoe, tarekat jih. Meunyoe peureulèe amai tarekat, piôh beuet mantong. Na contoh, Teungku Meukik. Di dayah kamoe na Teungku Meukik, ayah Teungku Royani nyang ban meuninggai mantong di Malaysia. Gobnyan geubeuet bak masa Teungku Abi ka. Tapi matan takrib han jeuet. Lôn kalon teuk lheueh seumayang, geuma amai. Macam ileumèe na bak gobnyan. Jadi han item meusapat. Doa keubah dengan malém. Hai. Maka keudeh. Jadi ureueng jak mita keuramat, bèk jak bak dayah. Hana keuramat. Nyoe kurab na. Kamoe jak beuet mandum, mandum kurab. Hai manoe ikrueng. Kamoe phôn jih, ie krueng. Phôn linggang ubat watèe nyan. Lam dua salak hana péng. Nyoe na ureueng maté hana péng laju. Jadi, geujak mita teuk bak jén. Ureueng nyang amai jén bisa terjadi bak gobnyan amrun khariqun lil adah, sesuatu yang tidak secara biasa. Keureutah jeuet keu péng. Lheueh taseumayang na péng di musala. Itu bisa dikerja oleh jin. Tapi ngon keuramat, gohlom teuntée na keuramat nyan. Hingga na di dayah Mudi, ureuëng geubeuet ka meuploh thon, lam até geuh nyan beutampil beda dengan ureuëng laén. Geujak teuk bak ureuëng meujin, geujak tueng iéleumé ureuëng meujin. Sampai lahé keuramat bagi geuh nyan lheueh geuseumayang na péng di sajadah. Nyan kon keuramat. Péng jipeuduek lé jin, karena geuh nyan ka geupuja jin. Kembali kepada sie manok bunoe. Ureuëng lagée nyan kadang harus geusie manok itam karena jin, dan harus geujieb darah manok itam. Meuhan-han jipeutrok lé lagée geuh nyan. Ureuëng puja jin mesti dikerjakan lagée heuet jin, meuhan han jipeutrok heuet geuh nyan. Sampai-sampai nyoe na nyang peurunoe bacut lom, beugeumeuseutubôh ngon aneuëk kandông. Nyan cukup gaéb timang lé jin. Pat posisi geutanyoe kah? Jadi meunyoe mita keuramat di dayah hana. Karena antara keuramat dengan belajar ilmu-ilmu tasawuf nyan jareueng na. Lheueh Abuya Muda Wali jareueng na nyang meusapat antara pangkat aulia ataupun saleh dengan alim. Ya, bak Abuya tu pun na. Takalon tu, murid nyang teubiet dari Darussalam Tabuhan Haji, nyang peuturot rot sulok hana ureuëng beuet. Nyang peutimang beuet hana ureuëng sulok. Maka ulôn berkeinginan peusapat. Kon ingin lôn beuna dua bu, lôn peusapat keu ureuëng jak beuet beuna sulok nak geudoh mantong. Tapi terjadilah hal nyang peugah, lôn peugah bunoe. Pelajaran muraqabah, geupike geuh nyan ka trok makam muraqabah, kata akhé. Karena lôn bangai awai, kiban sebenarnya inti daripada sulok. Oh, lôn tanyong bak ureuëng nyang ka jak, rahasia, han jipeugah-peugah, ka paloe lôn. Oh, bah lôn tamong lôn keunoe dalam, nyang rahasia saat geutanyoe meurumpok nur daripada zikir, ka jiék deurajat geutanyoe ka trok, nyan han jeuet peugah bak ngon. Meunyoe jeuet peugah bak gurée, meunyoe peugah bak ngon ikheun laju, "Uma, ilôn ka trok, ilôn gohlom, ka jeuet piôh laju." Piôh nyan akibat nyang hana gét. Maka di dayah hana geubuka jurusan ilmu laduni. Na tom deungoe? Lam Bajuri dalam nyan ka na ilmu dua, muktasab dan laduni. Hana saboh pesantren nyang geubuka ilmu laduni. Pakon? Ilmu laduni diperoleh melalui peuleueng ibadat, kon beulajar. Hana prodi, hana prodi ilmu laduni. Peuleueng ibadat, jiék makam lagée lôn cerita bunoe keupada makam makrifah meurumpok ilmu laduni. Jipeungeut lé jin geupeugah inan. Ka 2 thon ureuëng geutuntut ilmu laduni, jijak syaitan nyang geupike geuh nyan malaikat. Ka jeuet neupiôh. Ka trok droeneuh. Geupiôh teuk, ah, lé trok. Nyoe bahaya ilmu laduni. Maka ureuëng nyang meurumpok ilmu laduni, kon ilmu laduni nyan keu tujuan. Tujuan geuh nyan taqarrub ilallah. Peuteuldroe keupada Allah, mendapat ridha dan kasih sayang Allah. Meunyoe nyan ka teuteumé, laén tab'an diikot keudroe. Lagée sesama manusia mantong. Meunyoe ingin geutanyoe geugaséh, geubri péng, geubi bu lé sidroe ureuëng, bék bu talakée, bék kasih sayang talakée, tapeubuet buet nyang seunang até geuh nyan. Nyan laén hana payah lakée. Lagée ngon ureuëng chik, nyoe talakée Honda han geubloe hana péng. Peue lom le ureuëng mupok Honda maté, nyan sagai han geubloe. Tetapi belilah kasih sayang orang tua. Meunyoe ureuëng chik ka geugaséh lé geutanyoe aneuk, nyan asoe geusie di cuk. Nyoe ka trok hana peugah. Hana payah peugah lé. Peue lom geutanyoe inoe ka na aneuk mandum. Kiban kasih sayang seorang bapak, seorang ibu kepada anaknya. Nyan na ureuëng jak tanyong, kita na nam boh aneuk. Na saban kasih sayang nyan han jeuet tajaweueb. Dan han tatu'oh jaweueb. Tergantung kasih sayang nyang dibloe lé aneuk nyan bunoe dengan mencari ridha ayah. Dan Allah Taala lagée nyan cit. Carilah ridha Allah kepada geutanyoe. Meunyoe Allah geuridha, dumpeue akan geubi dan di jalur nyang benar. Itulah kisah menarik Abu Mudi Samalanga, di mana ada seorang santri katanya yang ngajinya bertahun-tahun, tetapi matan takrib pun tidak bisa, sehingga mencari ilmu bermacam-macam, mencari ilmu agar dia tampil beda dan tampil keramat. Padahal menurut Abu Mudi, di dayah itu tidak ada ilmu keramat. Nyang na cit kuramat, karena ramé-ramé manoe lam krueng, kata Abu Mudi. Dan lebih jauh, Abu Mudi telah menceritakan bagaimana tentang ilmu laduni. yang akhirnya ilmu laduni itu tidak sampai kepada tujuannya, tetapi hanyalah sampai kepada tujuan setan. Dan orang yang menuntut ilmu laduni itu tidak mengetahui bahwa dia sudah sampai kepada batas-batas setan. Tapi itulah, saudara sekalian, telah diuraikan secara terperinci dan komprehensif oleh Abu Mudi Samalanga. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.